Kare ase yasaririe gotwara abagambi abange naende kero omonto ategete naende oyo ogenderete kogamba oyo oro aroche ng'a tari miremo aria, na oyonde moino nere aroche ng'a tararora kende, lakini ire aria bonsi na ekiagera ense yasaririe. Ekero ense yasaririe egotwara abagambi abange korende eyebwate abanto bare na obong'aini na okomanya obogambi nigo bokogenderera gotenda bokong'u. Bakungu baria abasacha baino bare moyo barimo okona konyuganyuga ababoraka inyora ng'a bono abagoikaransa amatemwa nintwe aba abasacha bare moyo baria abagaka babo bakure amang'ana ya amatemwa abo akorire ki 47 verse 8 and 9 Isaiah. Get the point. Take a step forward. Nanyora ngoteba eriete abanto beba ase eng'encho ng'a kero natenenire abagosoa kona kobura ning'oyo bono nere gese mpaka yanyarekana beba erieta ko bono tiga ndarateba rero barita Isaka Matagaro 1 SDA Church Matagaro District South East Kenya Field namba 2 ninde people tonakorengeri ng'a nsota kigosara anywe kiagera mang'ana yechisota na ruro kemechando erago etanane bora bobo sesenirie rora oh bora waselio wowa Tata Nyasaye kwana mona intwe bunora rira byasore na kugosaba Yesu oyoro motorio ito. Tuachira ase enkayo yominteri chana Beatrice asengencho yokorara kwelicha. Neri ng'ana likong'u ase bali nyorire lakini balia baicha buna basane na bairi intuna botokorora ng'a ne kawaida. Bone elicho timokire Beatrice amang'ana na atato ring'ana litang'ani anchirana ng'eri chotimokire nacha konyora ng'ababoraka abange tibari gwancherana ekera atigirwe nabo naende akonyabateng'a lakini njetindanja bono Beatrice ominto anchirana ng'a yakorekire aya kabere bono chaka gwaka esabu onye konye kogwaka matis ekiagera konye Elicha noare bono Elicha takoreti ki bono kere gento kiagotigareire namba 3 advance bono gochakera aiga bono tiga kende gionsi kegenderere ase rieta ria Yesu. Nacha konyora iga mwanya bantu ore moyo tana kwegena ng'anere rituko erimo ng'anere ngotimokare nakiga kogara chinga kichinyinge abange toerenete ng'ankora abegande ng'omanyete ntarwareti tinkora akubwango tiga nkoene kari ng'ango kuore nonya torwareti 7 verse 7 and 8 Ayubu. Bono achakire gosoma ebuku igo bari mobwate chibuku beka koboko manyang'a obogima bwane igo bore bunembe obosa amaisa ane takorora maya naende omate buna torigeraneti iga ane nabera nyarekane ntorora na twensi buna tong'ana iga bono aego yondoche bono nanje buna nkoroche bwango nkoba tore ntoiyo igo gokoba moyo manyang'a rituko erimo nkorarore erinde eriotararara ona kwearigania ekiagera obogima mboro boetaneti gento ki embera ande nkoigwa abanto bande babateba ng'a inche omanyete Nyasaye nacha ekero aratura abanto ng'okonyora abarogi bandire 5 verse 25 John Yohana
isana ebungo 25 abantu mbarenga baraigwege tureri kyo manene abake yora ebukwe bateba ebukwe tebe 5:25 ekene nabatebirie ensango ochere nabono nereo aradiga lingane likwatuma kuru moino ngoko limbekera mate wikosa memune likie ekene nabatebirie ensango ochere nabono nereo ebitondo biraigwe eriogi lio omwana onyasaye ng'aigo bono ericha naigwe eriogi verse 28 nakiabateba timokumia saya ekiagera ensango ochere ekera abantu bonsi barase chimbera ime baraigwe eriogi riaye titokumia abarase chimbera imbaigwe eriogi riaye igaye nyagoti mugete ng'abarogi noetoke bakorire kobono tianda arakoenekeri abarogi barabunkori bara abantu lakini nabakoria ekina kera kino ogakorete ng'aki ntanga abarogi bari abantu mika 3 ebungo 2 nta nta mika 3 ebungo 2 enwe mika 3 ebungo 2 oyo goteba ng'ainwe nigo nero ogosomekenya inu nigo mogechete ayara amaya mwanche ayara amabe tiga bagosabora aya nabe rikire nkangerie rikire ng'a nigo mogosabora nigo mogosabora amasankwa emibere y'abantu bane namuongoria aratiga orocho ragende tiuni muno koenda kontora igwane soma moika kioyo lakini mubugate onderaro bwate omoika omong'ao bwogosoma iga abarogi nkori bara abantu gose mbaikori ng'aki naigwayo ogokana ng'a barogi mbarikori bantu akero bagotindokora kai bakoira rende naende ngigekogera ebuku erikire arafu mwasabora amasanku abo mwabona amauga abo mwayakora ebing'ese naende mwanachana emebere yabo muna chinyama chiko bekwase egetega igo morogi onde bwensi ora onye gokonachana omonto gwayekera esuguri gochakera rero nchebuku yateba okoiyekera aye karibu nekemero kero lakini onyoe ng'ari rituko riekina omobaro nogakorete ng'aki yani onye nyasaye oja koboria enyanja ng'a tebe enyanja 20 verse 12 Revelation nte enyanja ereta abaye onye enyanja egocha koreta abayairete kana ayo omorogi ore moyo kei 20 verse 12 Revelation ande nkarora abakure abanene n'abake batenene nasekero kyo banene chibuku chikaigorwa tigwa chibuku cheigoretwe eyane ekarete ebituruturu biane neyao ekarete ebituruturu erinde ekera yachikorigereri gwerie eyemo egatoka ng'a nonye twarenga ase enyomba y'omonene intokworified gosoa ase eyemo eyekorokwa ebuku y'obogima bwaririri arafu abakure bakagambigwa bono koreng'ana buno ogokora kwabo kware arafu bono orochonye enyanja yaretire abakure nabande naende igo oroche omonto nache kobora ase ekerogo ekina tokobora nokuma abantu bande bang'entereretie abande ng'a tinkorachi kanisa ng'a ebuku ero noe goteba gochiabwo ng'a lakini rende goikana inche nkore egento kiane aye kora egento kiao lakini oinyore kila mtu atahukumiwa kulingana na nini. Naomba Biblia iseme 14 verse 12 Romans
Romans na Barumi 14 verse 12. Kine gente kyao. Ase igo. Kero montora se gati ya ito. Naje kwe kuane lero monyene. Asobo siwa Nyasaye. Haleluya. Na kila mtu atauchukua mzigo wake mwenyewe. Na kila mtu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Oroje muno gatigete kanisa ngamongi no taigo kogokia omogaka gatige kanisa ngataro chie sa bana bae bakumoire gochia mokungu na are kenyoro tari gochi kanisa ngomo sache kera anyure nga gocha anchori bokia na kiaro taranganya kurwe kenyore kiagera ngoko choriari aye kana gutamira, lakini kila mtu atahukumiwa kulingana na nini? Beatrice omonene no arenge ekereri chataratimuka. Omonene no are no nyambono. Omonene no arabe goika kare na kare aserieta lia Yesu. Naende intu bwati kende intu okonyara komobori swali tomobori ngeke iki gwakora. Naomba Biblia iseme 9 mstari wa 12 Ayubu. Ayubu kianda iwe 12. Era ni gako ire kiaganetie yani ndoko nyara komobori ngomanene nge bana kwa ire Elicha orenge kokorera abana baye orenge korigeria abana baye muna naka igurige santo bagokwana bono manene ntoko mubona ngigwa korera iga iyako ire kiaganetie buna aganetie Elicha omogano yokorire ngaki arafu ingora nyare komotanga monto tayo renge komotanga ngaya bono akikware korora igoire na igobogeka ekinki are koba bona yego koba moyo manyanga litukeli monkurarore Beatrice minto okorara kwa gavura nkoro ogo kunkoro kwa gavura 24 verse 15 Ezekiel 24 verse 15. Naende lingana lyo monene ligacha Ezekiel likamotebia aya mwanya bantu rora ngwetera sogo kwa mubasokano nindusie korwa sore oyoro mogoko wa maisao tomorera gosekobokia magombo gosa mariga taiteka korwa sa maisao igwa ogokukwa mobasoka nonkoro nogokwa omonta korwaro manyagokunkoro ringani elimondi ringaki amakweli naro nokoboki gungo korete ngaki ine Elicha nairane 26 verse 19 Isaiah 26 verse 19. Abantu baino bakwete mbabe moyo naende emebere yaba akwete neboke bono bali baraira samaro baime imba boke batere no mogoko lime liabo nigo likoberi oborabu ine mangana kibara kwane mangana kibara tere no mogoko 25 verse 9 Isaiah. Aseri tukelio mbatebe iga rora oyo nere Nyasaye ito oyo nere tuakaganyire erinda nyare gototoria oyo nere omonene tuakaganyire tiga togoke na gochenga kiagera otorete irogotoreka. Haleluya.
ritukeria ina arabasomba banyasaye barakwane bari bakure bamwegene to monene bari barakwe batamwegene tio monene narari barakwane 6 verse 15 Revelation no komanuka era yo mwali moino eria baruoti bense n'abanene n'abatangani besegi n'abanda abantu barene chinguru nakero omosomba oyo otari omosomba ibe bisasama bwago nase bitare ebigoro bagotebie ebigoro na ebitare towere otobise korwa sobosio bwaye oyo ikarase tase kero kiobanene goseti torora enda mwamu ye manwa ye ngondi bono nigoro yao nigoro yane kwebolingira abanarara naende igorera abanjaika amang'ana ndakwane naye Isaya gose nayo okomanuka igoro yao ine abana bericha ing'ai batigara 49 verse 11 Jeremiah Jeremiah 49 verse 11 batige ayo chakaigo batiga abana abo batabwatia abaise inje nimbarende bagenderere ko bamoyo nababura kana barabwo tiga basemeri omonene ige family ericha egiatigaire no gosemeri omonene ekiagera nerura abarindi ayonzi ngokora tore ingokwana tore naende nkogenda tore bone kero mugotigara igo mogosemeri omonene erinda nyare kobogoikirani kero gokora aserieta ria Yesu omaye to omonto naro kogenda matanga origereria omanyene onyagatanga indi ina bairia nyigeti lakini naande nje narora ngata iria nyigeti mono igoko omate ko gwakwere irutari ngambonzi bacha ko apore na abandi bacha korora buno bosio bwao bokororeka gosogora taribo naomba nikufahamishe ya kwamba obororo borase enkoro ningobo manyete biribiri usioira ujui nini hata kitanda usichokiralia ujui nini nonya nige koro totabegeti tokomanya seke korete ngaki 14 verse 10 Proverbs 14 verse 10 Proverbs nemerengani enkore ya Beatrice na abana baye nabuba manyeto bororo bwabo nabuba manyete ese batigaire nabuba bwatege chikio bororo arabu ona tokotebi suka kuchiarianga na Beatrice ya gwatanire ta kunyara kugwatanira igoko korro monte nchira kororekana ase situation igete ayamotige ekiagara Nyasaye na korete ngaki Beatrice yominto ababacha ababarachire korumaega ababagocha konagocha tari bonsi babwata mabebe abandi mbache banyakoboringa enkorora tore isangana nande kiabanga nerichorenge enkorora tore igotware koborio omonene ng'ekero batagete korora okogwa barora obobui aserieta ria Yesu 69 verse 19 and 20 Psalms insaburi awemerangani magega 69 verse 19 and 20 ekebunge kine ye family yarafu bon yes yarafu omaetheri thugo riarere family igesembere tierorerwa mabebe korueri chati mogete goikera rero mbasembere tibarorerwa mabebe lakini omaeteke kone ngororo bari genti kiao soma
maete ngo kumimore ngo bakoro ngo kumichiza jiro ngori tonyore nga biashara bya mabebe mbikore tingaki maete na chaka nyanto bara bakora iga akare ngori ujaka gusangirwa umuntu akobeke simio gotononyetera angereti ngegera chiere o manye to mongwana naro koratera ngebesa kwarete to mochango bwone tiyasirete ekingentoki ekinege toro otwaro bakongunye chande erinde elio na Mathayo 7:12 Biblia tebanga na bando nzimurigeti mokorerwe na inu koranga ki abakungu bacha banju bakonyuga bitirisi bakonyuga properly paka bali bedini paka azoko kora gusire biashara ande ons bakungu bali abasacha bali no bare moyo bali moko na konyuga baburaka inyora ngabono abago ikaranza matemwa nintwe ababasacha bali moyo bali abagaka babo bakure amangana ya matemwa abo akorire ki 47:8-9 Isaiah 47:8-9 asayo aya wanje te kwego iwa mangana uganzete mama tena kikina kuna anasi ingale ni kirobu ayukanzi na kwega ate abase koyao injeliche oleza yote dilanje buweka ingo tuwaingo mworaka Njenonya bana ba ngwere byagera anda sona tie ama jigons ona mangana abere kwa bomo ora kana gokweru abana nawo jere mu bazoka no seri tukerimo abana baomba kwe no mosajo abo moboraka ayonsi nago jere no nyoboro gibwao no boringori bwao bire binge mono igonyo musacho ore moyo tako na konyuga moboraka ngoma ete kururiri nchendo chenga achencheti rera amenye to bogima bwe igoro kagamuka gabana tigamenye no nyamuke president ekiagero bogima ngokora borenga ki chei yokwa bobegete ngorio kamopimiro kamatengo no kure gaiga bono onyankware mirengoro karare mere naki enyenge ekiagera igora amangana ngakiare ama onjoreri ekiabasacha 22:22-24 Exodus especially abasacha balinya saa konyire bara konye chintakana na babora kande nande kuigwo kunyagoteba ngoma ete ngangina bosankara akuete okorari ngane riri akira somo nuo eke ogo udumie entakana gosomo oraka manyanga chibao chikorosie sanduki yao ali ese chikare chiomire nayo nyorire 22:22-24 to chando mobora konde bwansi goso mwana entakana oya baiboli bae bakure oisa ko bachandabu na barabuko barare rasende ama enenje ninyugwekerero kiabo na mwamu yana na yoke abasacha mogo ituno mora serieta lia Yesu aba kungu beno nenu baba babora kabate bigwe nga TKK nkia ora asaliye bunda lilikwara goteba abana baino babachintakana batali nabaise onya koroche nga nole chinguru chira konye ntakana mokonye elinda tebe nga Mungu bariki katika jina la Yesu. Kilicho kupaliwa hapa kimekubaliwa wapi? Tia kuna kwanda bune yagosori bamuraba mwabeli jalende barawo baraso amugondo 23:10 and 11 Proverbs nemerangani 23:10 and 11 Proverbs 23 Amuraba mwabeli cha timo baisa gotu manoro beboro korende anyere naro gose timo baisa gotuma na moso ase megondo ye chintakana barakora bongiyego amabari we chintakana igare ne chinguru ere na chirwanerere
akorwaniaye igogoko bamoyo takona kwebise checheime kogo chanda chitakana na baboraka ngabarabumba bwati ogweso ekiagera momanyaine na chibu mokamanyana na batureti abamomanyaine na barabu na bake ababoraka ne chintakana oyo bamanyaine nere igabwate chinguru aserieta ria Yesu. Mugutasari wamaki amangana amaya asegentoki abantu mbare banjete konya koragereria abantu bande yani akoragereria no nyambo saigo konyora okwanire onye konarete koragereria abantu bande Biblia goteba ngoiraneri gwa maragereria iyo abantu bande mbare batatageti gosesenia abande akona koigubu na ataigueti yani agochikunga kende kia kiabeire libero ria soa 109 verse 17 and 18 Psalms. Saburi 109. Ngai bari mwana soma kujali mwana. Aba abaja baba babere. Bana era ni anjete koragereria. Bwana tigokorageria guko moiranere. Naende gende. Era tanje tigo sesenia to ko igwa goteba nganyasa go sesenia. Ngibona gyakoba. Asa yugo seseni gukobare nere. Igo nyambwanje tigo sesenia abantu omonto okobare no go seseni gu ningo. Naye igo gokoba moyo omonto kagokoira maya mosesenie akamura kandi gatebete tenda wema fanya nini? Abantu mbare banchete kona gochecheri yani omonto no morai omonto no mogambi nande kuiguba kunyagoteba nga oyere taisaini oriere mbosa buno kona gochaya omogambi buno kona gochaya morai onde bwensi nabo motureti aya no bani ogoikerani 3 verse 5 Isaiah 3 verse 5 abantu mbachandane umaite karona chana igumonto goteba ngumaite mboni siyika mugite umaite tari kende kero na matuko yo mwari twaikire nande no bobani bo goikerana abantu bachandane properly erikigaba kero monto nabo gochando oyo muna tokarasete iga ntwanjaine arafu kero monto na chando mogisandi oye muna bona baira nako chichi sukuru egariera ichora omogaka teneni nara motenenere ngoi no mogotu agoteba ngachi besa akorwa nanje na chingo gorangaki arafu omonto otaro chinchera ona tiganda ara babori chinga kingo gachiri tokorate nga gakintu omwaimu pitu achorete indu gaki gose otu araire yani tu achorete omwaimu bibosa kabisa togachoro omwaimu siye bosa kabisa togachoro omogambi bosa kabisa yani munora nanje munanda uratebu ngagenda baka state house no mata state house yere o mata nane bari togo chaya bari tutamanyeti kende ora iki kukaturi pasio sirero mata taria yore bobe Biblia yateba nga oyo otaro chinchera na chayo yokarete ngaki mata tari obo bani togo ikirani nande iwa ekero tuangire ko iwari ngana rio omonene gagototuomani nakia ko ara mara tuatuomana na gavana mara tuatuomana na MCA mara moina tuatuomana no mochibu inkaga gototuomaine omogaka gabwate uva egotera nyomenda no mongina nabwate yaye gaiga nererege oyonde nara gotebe bise biri wono tuiranire chira chiuve chichonzi chirabe kwa mokebe ngachitere omotegereria arataka gotegerera nere riara igwe omaide tari ntutore bobo iwa 14 verse 13 Jeremiah 14 verse 13 Jeremiah ekige ndike gosoma nakikwe kuna kaerezire ebono nimba tuomanie omonta aso omonto gese mwaka igure
Omonto ase omonto omong'ina batuomana na omogaka, omogaka batuomana na omong'ina, abanto ba efamiri batuomane, tokorwa efamiri toche ekenyoro, tokorwa ekenyoro togende gose ng'ai, kogenda totuomaine kogenda, morembe otakoreti ng'aki, arafu karatiga abamura na abaise nkoigwana bare, abamura ng'ai bakoira amasitaka, akoenda oteba ng'a bono omaete emamu nchese naikiri tindi ochi omusoe ase arochi gochi, eri omuse iga akare ekerogo na emamu ng'ai ekare, bono amasitaka onsi buna ase emamu, bono emamu nere omoadvocati, emamu bono gokoba omoadvocati, obe omoadvocati oteneine na amagoro abere, haleluya. Motebi ng'a omusa oyo onye torochi ase arochi gochi, bono ebeterereti toikaranse erinde torore ase akorete ng'aki, buna bono nkoigoru chire gose chiaigoirwe, bono noche oigue emamu ekoreta ekiremu ng'a omaete omwana oria okanire ng'a tari koenda sukuru eywo ogoteba, emamu naye otarareta amang'ana aya, oraaka esabu onye tori goaka matisi, haleluya. Erinde erio oramanya ng'a ase omwana oyo akorera chibesa chiro nechigwakanwa etamu eyemo arwache kobera isiko gose nchiisane gose bono tari babang'ina, bang'ina chisensi tobwate isano emo abasacha bagatwara isano, igo twake matisi totige bagoaka esabu, haleluya. Arafu monene taigochi gotororera mabebe gose amabere ande onsi iga ebeterereti bono naye gokoba moyo tebi omonene ng'a omonene nkonye chingendo chiane chibe chingiya asore erinde tobaise gototuomani na abanto baminto igwa chingaki nchire abanasiasa bakoranga oki kabanyorire egetii nabo bagokwana oria bagokwana taiyo na intwe ekenyoro tokogenda na intwe twakwana omonto otaiyo naye gokogenda buo naye kwagamba omonto otakoreti ng'aki 10 verse 20 Ecclesiastes no morandi 10 verse 20 igwa monta araire borere asubscribe yateri akogamba omogambi mune ebirengereri biaye bire akogamba bune ejarani goso na esuti naende kwamanya konyora okoboria ng'ai omonene are ng'ai omonene agenda igwa soma tobaisa koragereria omoruoti nonya nase ebirengereri biao toragereria omonto omonda ekero ore ase akanyomba kao gokorara oisa gokorabo enyoni neire amang'ana ao bono ngeteba amang'ana aywo naende oinyore iga ekero enyoni ekoira neraire buna gwateba goika emento omonyo gose esukari ekemo kiabo araire amang'ana amabe oria otebi gwagaragarigwe oino omonyo gose na esukari ono rende enyoni teire amang'ana ao ribaga erio onye okoroche ng'a omonto tari gokora muno orengerereti 19 verse 17 Leviticus na Barawi 19 verse 17 ribaga riokomogamba aria ase akanyomba kao gokorara tobaisa kogecha oyo omino ima ase enkoro yao korende omokurere maiso marore erinde tokora ebibe ase engencho yaye, haleluya. Motebi ng'ekekerakio eyaya n'omogambi eyaya n'omorai lakini ekenkerikia ekiagera nacha kogundua ng'a nonya na ekatiba ng'ai erosiri koru karati ng'ai aroseti koru maate Saudia ng'ai erosiri koru Deuteronomy 17 verse 14 osoma ogotirimboka Biblia egoteba ng'ekero oraire obogambi orente ebuku korwa ase Abarawi erinde osome gokorika eywo nere erabe egokorae tibachi konya gosoma naki gekoera ekatiba ya Kenya ebinto binde bikwambatana na ebuku okong'ang'onya omonto oitire omonto nere aitwe ya ekiagera aya nare arenge amachiko iga ekatiba iga erosiri korwa ase ebuku orabo kowa omonto anyagete ng'omanyete ebinto binde mbire bagokora ogosinywa komanya ng'a Nyasaye kana abaragereria erekere Nyasaye tari koragereria omonto okobwati keri kerikire Nyasaye akoragereria omonto okobwati ebirengereri biaye ere omonyene bono gokoba moyo Nyasaye bwa obuya obonge tiga agokonye naye omanye eki ogokora ase obogima obo
bali mwensi mwali chira ase family ye mwateba ng'anje ngoja kugura karamu nje ngoja gukora gintu gete mwakwana atua igwa 5 verse 4 to 6 Ecclesiastes 5 verse 4 to 6 Ecclesiastes bali bakwana tua igwa bali mwali eira omwali eira ase Nyasaye tali ase family Elijah. Haleluya. No mwali eira arafu bono omotebana sukuru te igorwa erine ane monyaga tebanga karatiga ngoma te bintu mbira agenda buya bibiliya otenga bakariri bitali kogenda buya aye gugwe sakiri baisi bigende ngaki bono arafu Nyasaye taikogokiwa n'abantu abariri ikerani eira kwariete ono bari bande mwakire gojiru mutakwana soma bono imbuye gojinokira bono na iwo mwezi miwo watabanga ki aso tuwaikeire bono ni kusema na kufanya nini mwaro rero gokora basi onde bwanzi oli eira ase family ye na ande so kariete eira ande na ange tokariete chira tokariera baka abana baito tochikerani onya togoikerania Nyasaye garage chigwe naye family Elijah bangwana bache babatebi ng'aye amakweri nare kayaro gaki obono oborimo obora buno oboroi itirisio minto torara nanda yetiga nonye inche ngotang'ane moiraneria amang'ana akobwatia 8 verse 18 and 19 Isaiah igire family Isaiah 8 verse 18 and 19 Nama inche amona abana aba omonene ang'eire nigo tore bimanyererio nemewekano ase egati y'Abaisiraeli ebi bikorwa ase omonene bw'emeganda oyo omenyete ase egetunwa gia Zion ekero abanto barabatebie bono moiranerie iga ine tegweneretie abanto komorigi Nyasaye obo nakiera abeng'a toborie emeika yabakure ase engenchi y'abanto bare moyo. Haleluya. Abanto bare banarete konyagwetogia akonyagwetogi nonyambosa ogochigokora gasi nini obeka rikondo monu ogochigokora kende bwoye otaka abanto bonsi bibamanye yani ye progress ere bwoye atagete ense engima emanye ng'ere oagachire nyomba natugete chiombe abana mbakorete gose naki omaete lakini naye ore bobe 27 verse 2 Proverbs 27 verse 2 ayo manyana to baise gwetogia tigo omonto ndatebe ng'a nyarebe okorira amang'ana amanene tigo omonto omwagotogie korende tari ebikoba biao monyene tiga abana bao batebe ng'a tata otokoreire amaya mama otokoreire amaya abasacha ano babwati opportunity gong'aki ribaga yani ng'ang'onye mokungu tana konyara kugora karamu lakini omonyoro namaete ase okogorukiana giakonyara kwaiwe konyagotebia abana ng'a moroche onye tarinche moroche ndakundu ense eye ng'aki morasome bakaririe ogokwa okorwa ense eye amasomo aro goika akore ng'aki chei yani bona abana barora ng'ina bosa barora ng'ere taisaini kende omaete lakini naye ore bobe gaki nonya nekero orakweigwa ekero omong'ina akoe gopore ng'a bono rende pore gotomoga ekero okonyorire yagoteba ng'a omogaka neriaye riaika neriane inchera rikorete ng'aki igo gokoba moyo tiga abanto bagotogie ase amang'ana amaya gwakorire takonyagwetogia bagambi baminto ekero ense yatwarire abagambi abange nabekona yagokwana korwa nori okwana korwaria naende kero omonto atagete igugu 28 verse 2 Proverbs ro amang'ana ayare
Keresi asaririe gotwara bagambi abange nande kero omontate gitagambe nande oyo ogenderete kogamba oyo oro arochi ngatari mere mari noyo onde moinane era arochi ngatara arora kende lakini ile hali bonsi nekiagera ense yasaririe ekerense yasaririe egotwara abagambi abange korende yebwata abantu bare n'obong'aini na okomanya obogambi nigo bokogenderera gotenena bokong'u iga ekeresi yasariri omonene gakoyebwatoka kero omonto agambe buna igwete nababori kare ng'a chiuva chirabe kuchitie mane ayo oyotegererete noraigwe eke bagokwana bono nyasaye oito tigatokonye gatokoba moyo tomorangerie naende ngacha konyora iga abanto aba basomire ake aba bande ntunchi atoeterete aba bachigenda bakabaga chitabu kiese chikoerera ekera akoigwa obong'aini iyagokaga ng'a obong'aini mbori asomire bwa PhD iyagokaga ng'a obong'aini mbori agende ekerasi ime bono aroche omoibori ng'a taisaini kende ekiagera moibori tasomete 9 verse 24 Jeremiah bono onye omonto origeti gwetogia tigetogie ng'a namanyete enche ekiagera nche omonyene igonde nobwanchani botaikoera 23 rende 23 ona aya naro omonene agoteba ase abanto bari mwagasomire ake bono omonto omong'aini tabaisa gwetogeria obong'aini bwaye bono oyo ore omonene tabaise gwetogeria obonene bwaye gose oyo ore omonda obonda bwaye gokoba moyo tagwetogeria ebio naki akoera gochinse yateba ng'a oyo origeti gwetogia etogi ng'a namomanyete orori ekiagera ekero ogosoma okomanoka iye egoteba ng'a mbasesenirie abagokukoru bono bamwegenete omonene batige batimoke ekiagera ogokora kwabo kogokora ng'aki Bibilia egoteba omonene natinyekera ririga korwa ase amaiso abo amakweri takobo nonya nokweumia. Mwenyezi Mungu awabariki. Get the point. Take a step forward.